Hoho an ga mundini, a wa qissa ke noxon di. Nxa wo xaranmoxo, Seydina Yusuf alayhi salatu wassalam, gelli a axinu kuna ke golli bure ɲi. Yusufu di i leminaxu ke su ɲa, a ma demu i sumpu ke xibare yimme konno, a ga i patro yaxare be maxa, a ma demu i sumpu ke xibare konna daga. A ga patro yigo be maxa, sere ma demu Yusufu sumpun xibare mukay. Mani nda an gelli ti, an gelli kammo, Yusufu miri moxo koni sere da. Yali nke axinu ɲani, yanda ke ɲinga, inti mullaw, hasidun ɲani, Alla ga ti xeeri ɲani nda, i ga ra ken muguta, i giri nan jigin, n xanne maxa, kota mbe an ken do kunga axinu ga na lingo. O xaranmoxo, an ken do kunga axinu ga na lingo, kota mbe an ga ri bonondi soro ku benu da, i do kunga na ri taxu, kun kamanu ga ti, nke ta xa axi ɲani ke. Kota ri ke da digamen xablan cokoni, jan xa kunda ke ya ɲa, xa kunda ke ya ɲa. Ken ŋa gella xa ga lingo, xonnaxun tallan kurumbaxundi xadi. I ga na ken du, xonnaxun tallan kurumbaxundi. Yo ke ɲani, من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. Awa silamaxun po sirenga, hadamaren me ke be ga man xere xere, an na laxe magala nan dangay. Ibnul Qayyim al-Jawzi ti ke digame, anta ke hadise, awa xere xere ne ti ɲangolle. Ɲangolle su ga nta an da kille di, an ta xembagadi. Awa xere xere ne ti hayinde. Hayinde ho su ga nta an da kille di, an ta xembagadi. Awa xere xere ne ti mugunta fo. Ho ho ga nta an da kille di, maxa an toro lawre an ga tirgana. Awa xere xere ne ti an ga terne nan daga dingira be, xibari be ga nta an da kille di, maxa tere nan daga ken dingira. Awa xere xere ne ti ho gabe. Donc, kalimatun amma, diga logonte yani, awa honcu wa wuttu gelli silamaxun noxondi, gelli hadamarenme be ga na golli tay, awa nahana. Alla ti, من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. Sere be ga ni an ga tonŋuni ti Alla, a do laxara kota, a ta na xeerin ko, ma an ga nta xeeri konno xa, an na kuru. An ga ma an cumpun jaki, maxi bonondi. An ga ma an cumpun coni, maxi kutu. Seydina Yusuf a jikkun pay. A mi mari muku hobure su koni. A mi mari muku hobure su koni. Sere me mahara tu nanti mare me Yusuf maxa, alayhi salatu wassalam. Ma haqqat be Alla ga da raga na ku xeer nu ɲa da. A ro kasondi. A ma ti ke mare muku a battene ke, ku hasidunu. A ma ho ho ko. A ro kasonga. A bogu, a ri xadi, a ɲa tunka ɲigonga, a ga ri mare mungari, فعرفهم فهم له منكرون. A ken di tu, i ma tu. Munga ga da mani dabari, أحسن إليهم, a siro katiya. Ama koyiya, nanti, a ga gara golli bure ɲi be ɲinga, n ga ra a ga kita lenki, n ga golle be ɲaana xay, a ga wari bo ken cida. A ga ra mo a ga na ɲi n ke da n ke ɲeyi. Yo, kalla kaso ŋa de. I kalla kaso ɲeyi. Donc, kendi, Seydina Yusuf, a di a xinun to haqqatin be, senga kenda, i ga ken cedini kotan be, senta kenda ŋani, xa kengi kitana kotan be, senga kenda. O gara mo gara sumpuran cirin bay. Annabi ɲimmu. I ga ra tora be kita sumpunga o kuranta me kitana. Nga ken ma sigi ga sage halle. Hakkarante ga na ɲanga axigo. Hakkarante ga na ɲanga axi yaxare. An cumpunga na ware an konturunga fahani an laka tare tare ɲananda kebe ga ɲa xefarunga Alla ga ra ken men jonko yanga xeeri xa jonko en tempa yan xay. Gellanga na tude. Seydina Yusuf, a di axinuntu, a da xencen den daga a da surondi da, a di bismillah, bismillah nden po sire, ni wara palen noxondi, nan ciro kattiya, ma haqqatin be, i ga gilli, i ga telle. I ga dagana. A ta xa gana daga xa do axa axi yogo nari ma Alla garni ti finunga. O gara moxo worni kaba kuntu minna. Seydina Yusuf. A ra ɲi ko axinu hoxundini ma bada bada serenti ŋalla. A di wara dagana. A siro katiya. A da xencen den curondi. A yille xari nan caraxindi kamma xari. Serenu benu gara sedi gedendi a buccini na hobure ɲeyi a siro katta kunga. Maremu siro katta an maremmenga siro katta an cumpunga. Kenga ma ngara kane an tan dengene halle. Sumpuran buraxu yogo wani an cumpun nan buro katta nga an xana buro kattiya. Kenni sumpuran buraxu ɲa an xa maxa, maxa simma nan ta an xana killi sira kamma de, an buro ɲa hagara ken cara na toxo ti Alla ti an nan curo, Alla ga ta an nan curo, an ga ma suro, ken nan buro ntaxu ɲi. An nan xawa nan curowa, hari ken ga ma lingi setane da, hari ken ga ma lingi an ɲonkinda, Alla xalle ke dabari. An ga na Alla xalle ke dabari. Duna bito ku buccunnu heba, wa tilkal ayyamu nudawiluha bayna nas. Bita buccunnu wa ni. Siro katta maremu, siro katta an cumpu, basi suntari. Seydina Yusuf, a xinu li kattay. A xinu ngari kattay, a di tu. Ay li dorno xadi. Alla da heran kinay. A di a xi banen laga a da kahiduwa. Ma kotan be a gidu bagandini dangane xurayenŋa. An na sirontaxun tunu minna. A ti a xinunda, a ti, "Hal alimtum ma fa'altum bi Yusufa?" Allahu akbar. O xaranmoxo wa taxunu tonka ɲugunce sin noxondi. Ku a xinu ga ma ɲa mulla a na kebe kita da, ken kita ga ken ce si me palen kamma a ti dangani. A ti yale a xa kunŋa tu a xa ga ra kebe ɲa Yusufu i ba. I ti, "A innaka la anta Yusuf?" I ti, "An ɲa ni Yusufu wa ba?" A ti, "Ana Yusuf wa haza akhi." A ti, "Ke ni Yusufu wa, ke ni akhi ŋa. Qad manna Allahu alayna." Allah subhanahu wa ta'ala sirondindi. Allah nemandindi ke ni ŋa rin kamma. Ŋa Yusufu digamun paya ga da hibe koni da de. A ti, "Innahu man yattaqi wa yasbir, fa inna Allaha la yudi'u ajra al-muhsinin." A ti an na tu sere be ga na kanu Allah ya ga sabari. Allah nta hisiri ɲaŋana baraje bondini. A xinu nga tini wa digamen ga buna a ti, "La tasriba alaykumul yawm." I ga ti wa sehene ta, a ti dangane, a ti ayi, jireginde do xa maxa taxa waxa du jiregini, jiregi sunta xa kamma. Yusufu xusanta foti ŋara maniya. A da bogu a xinun kamma, a ti xa maxa du jiregi de. A ti ke ni seytaane golle ɲa, qad nazaga baynana. Seytaane an da raga na fo bure lonke da a xa kun naxa, a xa kun ɲimme batte dige, yaghfirullahu lakum. Allah yampana xa maxa, nke ken xallen ke ɲa gani, xa maxa xa du jiregi. Ke ni seytaane golle ɲa, xoron dangi ke, Allah wa yampana kebe ga dangi. A digamen teren ka de. Himpo hona a ti a xinun da. Jireginden ta di. Fillandi, a ti seytaane an da kero o do me naxa, a xa kuɲimenu batte. A da yagun bagiya ta hana, a ti xa maxa du jiregi. A yille xa di a da defo ŋa a da sembendi koy, a da sembendi seytaane. Ken palle in xawa jotini maniya. A, o ku ga ra kebe ɲa Yusufa, yala Allah wa yampana ku maxa ba ma Allah nta yampana ku maxa. A ti yaghfirullahu lakum. Allah wa yampana xa maxa. Ke su hedi basi, aw xaranmoxo. Yusufu jerinta gollen bayi. A ti xa daga. Ke hayindoro ke ŋa, xa na raga, xa da daga, xa ga na kiɲa, xa na kinin paba, ya xa ga na warin paba wura, a ya xo ŋarni. Bane. A ti hillandi, a xa ga na daga, xa na konin paba do, o famin cugano, xa daga sugutu, a xa da lo sumbure palen noxondi. Allahu Akbar. I ti ni ke ya da sumpu. I da seri gedendi. Senta da. A ga ri kita kotanbe. Senga kenda. Yusufu ga xeeri noxondi. A ti i ke di sumpundi mare muncu an birene ken xeeri noxondi. Axi yigo a do axi yaxare. Jomun tan dangani an ke nga birene xeeri noxondi, an cumpunga wini dullen noxondi. Axi yigo a do axi yaxare. Jomun tan dangani, xeerin tan dangani, an ke nga yigene, an cumpunga dakundo dulle nga xoyini kari. Heton tan ke nga, an ke nga kilimuno ŋure, an ga xeeri non noxondi, an mare mun pay mi ga na daga ɲagandi soron banŋe, ma soron ga na siro katiya, hari tohuna kitana xobo, inta kitana, timaniya, hasidunu ɲani, nki an ciro katta kuyi, nki an da keɲa, nka an da ŋari ga ra kebe ɲinga, an ga ma sirondi an cumpunda, an na sirondi wande xallenda, sere be ga ma dunge tonŋunga, an na dunge garenga, sere be ga ma dunge tawhidunga, an na dunge mushrikaxunga, sere be ga ma dunge sunnanga, an na dunge bidiyanga. O axinu, sere be ga na bari maremmenga, an na daga katta wandiremunga, an na daga katta wandi maremmunga. Seydina Yusuf alayhi salatu wassalam, a ti i axinun dangani in daga suwutu i dalli sunan bire palen noxondi. Ke dangi. An ga na ɲi xeeri noxondi, an da ŋaxinun nan kahi. I kun kun naxu ke ga ma ho kaw xeeri ke, an ta ho bakka xeeri ke. An ke na arjanna mundini, an na Allah mundini, an ti kun mundini. An jonko yan cumpunga. I ga ni halle ko yanga, an ke nan daga katiya. I ga nan ka, an ke nan coyidi batte. I ga na hobure ɲanga, an ke na fosire ɲadiya. An ga ni xiri ga na bararni, an ke nan giran nan dagi kanun doxondi. An nan ciro katta an cumpunga. An ga na ɲi xeerin noxondi, an xeerin nan xenandi, ken ɲa ɲana sababu wa, an ga na an cumpun laga na kahudu an xeerin noxondi. Maxa an palle koyya. Annabi ɲimmen bayi alayhi salatu wassalam. Ibn Mas'ud, a da mani koni, A ti, كأني أنظر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يحكي أن نبيا من الأنبياء ضربه قومه فأدموه، فجعل يمسح الدم عن وجهه، فقال: اللهم اغفر لهم إنهم لا يعلمون. الله أكبر. Faren ti sallallahu alaihi wasallam, Ibn Mas'ud hadisen di, a ti an ti ni i yaaxen ɲa ga Alla ke faren ŋa alayhi salatu wassalam, a ga kamma, a ga annabi ɲimme yogo qissa lagana, a ga konni dangani, ken annabi ɲimme qissan ni kannuwa, faren ŋa ti ni sallallahu alaihi wasallam, a ta soron da katu, hamare muɲani, a da debidun ko, i da katu, na horen bagandai, a ɲa keta gadi kitte ɲa o xaranmoxo, a ga horen kamma, a ga susana bakkiya ga dunŋa, a wayna mani ko Alla da, a wayna duwa i mare mukuda, e Alla, yampi maxa koy, i ga da ke golle be dabarinŋa i nta tuwa, Alla, maxa i raga tay, Alla i nta tuwa, i ga na tu i nta me dabarni, Alla maxa i raga tay, o xaranmoxo. Dina liŋe, famuye liŋe, sumpu liŋe, nxa an ga na tu, an ga ma tu garen nan kalliya. O xaranmoxo. Sayyidina Yusuf alayhi salatu wassalam, a di yaxinun girindi na libire palen noxondi, yaxinu benu ga da xanu i na kari. Yaxinu benu ga da buccinne ŋutu na sedi gedendi ma dulle na kari ma daqqu na kari. A da kun ŋutu a di tonŋo palen noxondi. A di du suɲa bane. A ga ma Yusufu segini kammunŋa, a ma yanqandi. Yaxinu, a yigumma, a da yaxarimma. Xoron maxa sumpun kutu. Do duna dangu xalisinu wa ba. Xoron maxa sumpun kutu. Do duna dangu kanu wa ba. Xoron maxa sumpun kutu. Do kullemu wa ba. Xoron maxa sumpun kutu. Do ku yaxaru i ba. Xoron maxa sumpun kutu. Mare ɲaxaru, a ga benu xa ga gira a ga haban kanundi. Nalli na sumpun ɲi, xa kanu Alla yi. A ga garina kabe liŋen ɲi, a ga ma ho kaw ken ka liŋoyena, xa maxa ken kabe xe sondi. A ga garina yaxinu benu ɲi me kamma, a ga ma kulli, xa maxa kumpata. A garina ko yaxinu ɲiya, i gene xolla bane ɲa noxondi. Nxa gella xa ku ɲaxaru nalli, ko yaxinu ntaxa me toxon konno. A ga kullina ko yaxinu ɲiya, i yan dagana do me saxandi. Gella xa kun nalli, i ntaxa gilli do me saxandi, i ntaxa telle do me saxandi. A ga kun garni, a ga garno kandi kotambe, a ga da ɲi kusu a na ɲaxaman xolla bane ŋa. Gella xa kun nari, ɲaxaman xollon taxandi. A ga garni haqqati be, kanun cura xenni laxa bane, a ga kun gari, tagay lo kanun ŋa. Gelli garama jiga xu tagumance ga heta xa da, arjanna lemma xu xa tagumance hede. Gelli garama jiga xu tagumance ga heta xa da, i maralinŋa xu xa tagumance heta xa da. Yaxare su an na moxon tu, an na maxa ɲa sababuwa, nan sumpun kutu, langande be ga do sumpun batte haram palle Alla wa su bonondini. Haram palle, Alla wa su bonondini. Izen, o xaranmoxo, xorono kilun toxo yimmenu di. Sarna yaxaru, xa ɲa haqarantoyi. An ke lemmen ga na ɲa naburu gume sumpun noxondi. A do nabure ke ma sare. Kutu lemburaxu he. A xa yugo xoraxu he. Nxa an ke ngarni ke ka noxondi kotambe. An di habanu ɲa de. I jammunu kuni bane yi. Yaxu ga na liŋo, an ke ma ke an na toxo kan noxondi. Yaxu ga ma liŋo, an na sagi kattan paban kanŋa. Nxa ga da kullemunu benu sara. A di haba tugunne ga da ku benu sara. A ga kundo habo kusu kallana kun toxo jammu bane ke do ka bane ke yi. An gari na soro benu ɲi, maxa kumpata. An ga na ɲi hotana dabarni, maxa horo kun naxa kun benu ganta xawa, maxa siro kattan pabay, maxa siro kattan matugunne, maxa siro kattan bayya, maxa siro kattan paba xorey. An to ku mulla, gella ga buccunnu, a na ga kana, a ɲi ciyen taxandini, an ta ho kinna xay, e mare ɲaxare, a da ke su baganda ba, an ke ɲi me kalla an ga ciyu ku toxo, an kalla an ga naburu ku toxo, an kalla an ga kullemunu toxo, an kalla hoho ga ke ka noxondi, an kalla an ga toxo, an ga arni an do hoho mari. Seren na maxa ɲa samaxenŋa. An ke nta xeeri mulla sere da hoho su an ke ga na ŋari. Samaxen nta na hasu kitana xiɲindenŋa. Nxa yogonu xawadi kunŋa i nta na hasu kitana torandenŋa. Nxa torande ɲa liŋi kun xa yo kinda de. Seren ni do doxoto an na maxa ɲa siyanŋenŋa. Siyanŋen nta tuko hoho ya ga nta di hotiminte. Maxa ɲa siyanŋenŋa. Ɲa na yaxarenŋa. A ni yimme remmen cugundi. A na wandi remmen cugundi. A ciyen ga na kara. A na deben cuna ha. An nan du doxoto. An ga kasu noxondi. Mare ɲugo. A do mare ɲaxare. O habanu. Haqqatunu sumpun kuti sababu. Awa habenu xadi de. Haba xoro yogonu badi. Gelli xoxono lemmun ga na ɲa hogume. I kun na xusanta butu. Xoxone lemmunŋa, parce que i kere mumma ho kita, a na butu, i ga na hari nabure be kinay, a na sedi, maxa i ga na hari tiwa dengene Makka, A na ti ken ta da, madama i ke ke lemmu ɲa ga ma kita, i ke xo na sarante lemmu ɲa nan daga i ke xallen kane. An tan ke maxa n paba, an tan xo ne maxa hinun na Allah maxa. يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Allah na seren xere xere ne ti neema ŋa sere be ga liŋa da, fasamuntaxu xoren dun ken ni Allah yi. Baba, maxa butu hadamaren xibare he. Baba, maxa suno hadamaren xibare he. Allah n binu ɲani, seren ta Allah hinun taxandina da de, Allah ni finun taxandini sere be ga liŋa da ŋa ni, a na ken pasu i kappalle maŋa. Yugon pasu hoyi tuwaxundi, an ga ɲi yugon pasu a kama ŋa naburen noxondi. Allah do ɲa hoho do duran taxe yani kebe do banen xallen ŋa nta bana. Allah ga da hibe toxo kebe maxa, o na dema. Xabila banen noxondi, tuwana ga na bugu, o na dema, a ga na ɲa moxo moxo i tuno kuwa xabilan ni. Gelli naburu gume ga na bugu, xabila noxondi, xoro na dema, ŋa o maxa hasidaxu, Soninkara lenki, o xara moxo, a bire moxon xote. Soninkara bire moxo, a xote. Na toxo ti, lenciri bane ga na bugu hollaxe ŋa, a ga ma ɲa kuttu lemmu ŋa, yogonu na giri na daga dabari. Yogonu na giri ti kortonde. Yogonu na giri ti golli bure. I na jaxen birante laga i na ro kummendi. Yogonu na giri nan daga, komi an me nga demu ɲaana yaxare yogo ga da mani dabari, a remme a te ne lemme nga terranga te, ne ke remme nga kammana xalisi liti katta ke nga wari tini katti mai. Ken pasi da gunda raga. Adamani dabari, a ga daga golli buru ɲaŋanu ne kunta dangani tana jikki kuti sadaxa ɲa bagandi. Ken jikki kuti sadaxa tana mani dabari, na xolle laga, na tasa laga, na haga xuronŋa, na daga taxundi misiden di tigande kudo soron na iga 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 dara ke ŋuɲita, i da ɲi xuro ɲana noxondi. O xara moxo, hasidaxu ma ɲa. Hasidaxu ŋa seren kiɲana halakiyen kummen ŋa. Hasidaxu ŋa seren lono jahannaba. Hasidaxu ŋa seren pusina ŋa seren kalli. Hasidaxu ŋa ɲana sababu wa seren ŋa kafiraxu ni ŋa baka dina ke noxondi. Lenciri bane be ga na bogu xabila noxondi, i na gira kaman xanne maxa. O kure mehe, ama bogu nke xallen noxondi. Allah rawa kesu ɲanan ke bane xalle ba. Lencire mbakka kan xabila noxondi nanti xabila ken ti dun hanate. Hari sella dun ko ngi dun hanate janko daga kumbenu ngani xabila. Nka ngana ɲa hasiriya. Allah nda dun hanate lokuma bane be gana an ken na ken lokuma do horto ɲa yankana horto nga yankana do jomu ta yankana. An ken lanta ken lokuma do khairi gana. Xorona hasida wono kubugo sondomo. Xorona Allah raga. O nan telengo Allah xalle. O na dina ŋutu Allah ga da moxo be ɲamarindi o kamma. O maxa ɲa moxo be ga linŋo kuda. O ga na ɲa moxo be ga linŋo kuda o xara moxo. O na problème ɲa kitana. Dabarinde, me kortonde, hasidaxu, lemunu yogonu i ni dabari, i na toxo terranga, i na joro, tini sidi, i maxari. Lemunu yogonu, i ni dabari, i ga commerce be noxondi, commerce na bono, a kitu duro na bugu, a na ri, maxa lemunu yogonu, i ni dabari, i na kaccelliya, i ni i turindi, i ni wutu, i na kaccelliya, abiyo noxondi, i ri na li yanqa, na li wara kan noxondi. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون ليوم عظيم. Yala kun kaman nun ta tuwa ba, nanti laxara kota, duna ke xalle ɲemeneya, o su gilliya, o garni taxo Allah jomme na xane, o ga gilli kota xoren dangani, kota kebe serenga wurni habadi mayi, kota mbe sarna nga wurni remmenga, kota nga hadamar mengi yimme mundini, an ganta dagara kitana, an ɲimme, ken kota nga sere sutune nafsi, nafsi, ɲimme, sere ranta ho bakka sere maxa, sere ranta ho kisi, sere ranta sere kisini a kota. O xara moxo, xorono haqurun toxo o yimmenu dunani wucci buccinne, ke yani gati dunani waxati yayi. Naburu gumu mani mina de o ga ɲi toxo muku ganni na minna lenki wa saxa ŋi ɲemure. Tuwanu mani mina de o ga ɲi toxo muku ganni i na minna lenki wa saxa ŋi ɲemure. Toxo gumu mani meni o ga ɲi toxo muku. Dawla gumu mani meni o ga ɲi toxo muku i na minna lenki. I kara. I kun xa ga kara moxo be. Kitte nga yanqi ka kamma moxo be. Awa, kitte ɲanqi nan xa kamman kundu ɲeyi de. An ga taxu sere bade de, an ga ti arna yampa maxa. Kota na ri na ti arna yampa an xa maxa de. Arna birandi. Arna yampa maxa wa arna birandi halle. Wajibi ɲeni kenga. Xoron xuhi o yimmenu. Xorona o yimmenu tu honne. Hasidaxu ke. Xorona raqe wara. Nafanu benu ga kitene suratu Yusuf wa o xara moxo. Gelli Allah ga na takke ɲogo dangani, o warni ro kun xa noxondi tariye bi iznillahi. Nga Sayyidina Yusuf, o na hay kaba ko ngani kebe. A sumpu sonne, a tuyi. A sirontaxu, a tuyi. Yusufu bada ma laxadu xase ti sumpun xibare. Allah da xisa ke su ko maga ɲemana. Yusufu bada mi i sumpu ke xibare bure ko. Ayi. A mi xibare bure ko. Hari ga ra digan buren ko nanti a ginde mo hayini nan xaso i ga do Yusufu yimme. Awa, ta ga kebe konna Allah na kentu. Amiru bagandi da xuray. I da ke gare qabla siti ay. Na toxintancen ko na de ga ko Yusufu da kota da ni sembe ŋayi. Nga ma ho ni axinu ko, ami axinu ko hayba jamandi. Amati kuni axi buru ɲeyi. Axa kun tatu ku gara golle be ɲinkey. Na golle tera kuy lenki. Duna sula lagami. Nga Yusufu di axinu ko suture. Hari axinu ko menu ma Yusufu tu jankoti e soron kutu. Axinu ɲimmenu. I ku ɲimmenu ma Yusufu tu jankoti soron kutu. O xaranmoxo Yusuf alayhi salatu wassalam. A ta xa gana daga. A xa na ke warin paba ya xa jiranga. A ya xo nga ŋuɲini. I do doro ken daga. I da wara habe ɲa xa jiranga. Habe ɲa xo ŋuɲi. A ti na kore jutu. I dalli. I daga i da kore ju xoro. I da haben xoro. Kebe wa mullawo, kebe nta mullawo, a suri. I garo, i ro palen noxondi. A di ma di haba da kungure wutu ni wara palen kamma. Axinu, i ga ma ɲa mulla kebe nan dabari. Ken ga ni sujude ke. I da dabari de. Allah gana kebe ra mundu. Kumeranta bartini. Kendo killen na. Yo kenya no xaranmoxo. Xorono haqiron toxo yimmenu di. An gana ke annabi ɲin xore ŋari. A di mare muku ga ɲa moxo be. A da lojurun kitida. A ti xama ga xadu jiragi. Seytaane an da kerin ke da xana. Axa kuɲimenu, axa ɲan golle heti ke. Keni seytaane golle ɲi. Xoron jage katto mare maxuy. Kebe ga dangi nke yampa, Allah ba yampana xa maxa. A na ɲi xa annabi ɲimme ɲani. I ga da habe ɲimme toro moxo be. A di ga da Yusufu ɲimme toro moxo be. Allah ga ngiri di batte, ken pala ken ni sukita. Nxa Yusufu yampa i haqqen di. Mare maxun kontine. An gana xeeri kita. An cumpunga da xeeri ke noxondi. An na wandi re muɲaro ni xeeri ke noxondi. An na wandi sumpunu ɲa sonno. Yogo na bari sumpun conno. A na siro katti i yaxaren cumpunga. Yogo na bari sumpun conno. A ni menjangun laga a na kuɲa sumpuwa. Lenki lenki. Menjangu ɲa ɲa yogonu sumpunga. An gana dagi salonu noxondi. An ni do menjangu ɲa ɲini waragi warandenga. An ni do menjangu ɲa ɲini soyiyenga. An ni do menjangu ɲa ɲini masarangenga. An ga ɲini salo ke wa hakka kota su ga di ɲaxamella wa gemme 10500 ma 15000. Ke dise su wa da batte. Min hompolingenga minni. Nxa an ga ɲini mare muntano. Axi bone xananga. Axi bone xananga. An payina kubenu likki xa wunŋutu. A gana ɲa an ganta ɲana Allah da baraje mentanda. Nxa an do xoto, seren sécurité, an garantie, an mare muɲeni. I na dankaranga. An ke mangari. Sayyidina Shu'aibu gari soron xiri katta Allah. I ti, "Falawla rahatuka la rajamnak." I ta da? I ga ɲi mellingo. An mare muku da an jama ke ga heba. O na ngidi ngulla na nan kari yere. Mais maninde Sayyidina Shu'aibu ra gana soron kanu da yere. A mare mu. A gana ɲi hari xefare. A mi mare mu ŋara wo. Xefare su mi mare mu ŋara. Kenta xefare su bire noxondi hibe ga di mare mun toxono. A su di i yaxinu na domeya. O ku xa benu ga da dina ŋutu axinu. O mare mun xa. O mare mun xa. Xoronta kanna Allah yi. O nan ciro katto mare mun ŋa. Xoronta kanna Allah yi. O nan cage katto mare mun ŋa. Yaxunun bono. Mare maxunun bono. Kanun kare. Sumpunun kuti. Xeerin taxa nu ŋani. Yaxanjunun taxa wunu. An gana har daga kara. Bira donga an ke ɲimme gana daga kanu yogonu lenki. An gana ti salam alaikum. Allah samani an gan xawa joppana ti serebe hala noxunga. O xara moxo bire ngari kendi. A ɲa an nan karana toxo an kara bire makini. An ɲimme gana daga kuɲindi kanu yogonu di. An ta tu yimme an gan xawa taxunu serebe noxunga. Parce que an gana taxo ke noxunga. A nda tu jan kando katiya na dome. Maren banu ɲa hayi. I ga hate o xara moxo. Banen be sunta ji jokko bane kitte. Bane sunta bane toxon konno. Bane remmunta daga na bane nengani. Lemunu nga me mulla, nxayranta kiɲene me. Sarno nda xonna xulli naxa, ken xonna xu continue ne a daga na. Xa ɲa haqqirantoyi. Xa ɲa haqqirantoyi. Allah ti, "وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا." O da xa ɲa bonconŋo do qabila ya xa na metu. Jammu bane metu, yo wa dangini kendi. Jammu bane, qabila bane wa dangini kendi. O xaranmoxo, mani xa bonen xenne o yi, o go sumpun kutu ti yaxaru? Mani xa bonen xenne o yi, o go sumpun kutu ti lemunu? Mani xa bonen xenne o yi, o go sumpun kutu ti naburu? Korona ɲa haqilantoyi. Annabi ɲimmu, i soron na di batteya. Yaxare, an dangon ni kannuwa, an marenmu. Yugo xore, an danben ni kannuwa, an marenmu. An marenmu nga bongana ɲa an di ga dome. Sere xa nta sagoro nan kananga. I wati nan tangana kiɲe katiya kati di marenmu na xalli. O xaranmoxo yogonu xawa de, an ga na daga kun kanun di, an na soxu marenmaxun xa bajuru. An ga na daga na xono ɲi ga taxunu. An ga na daga na gide ɲi ga taxunu. I hay masalanga, gida xore ɲimme hayno, a do xono, i ga sangen dabarni, an ti ni kallungoro ɲene, an ti ni kuhunta axi banu yimmenu. I di kalla ga na lingondi, a sago inta yaxare da, an ga la xerni naxa, a sago inta menjange da, an ga la xerni naxa. An do munafaxaxun ce hengana ri, o xaranmoxo, an ga bakka seren ta konnanda. An do munafaxun ce ngana ri, an ga bakka seren ta konnanda. Nxa o waddu an ga nanti Allah no gemni sahabai, digamu benu ga ga maxa o xaranmoxo, a ga ra wa kun kapai. Alhamdulillah. Aywa. Alhamdulillah. O kama kubenu kone. O deben noxondi. Soronŋo xilli téléphone ŋa, soronŋa kino ya yimme. Anti vraiment ko wala laxe, an na an xoore ni moxo siri. Donc, waxati kutte la te, kunta arjama en to kina continue de, inchallah. Ok, alors, naam. Bismillah, waxati kutte, ni tunu segi ŋa, na ni. Aywa. Bismillah. Izen ken noxondi. Haqira toxo ɲeni sumpun xibaare. Sumpun curanta sorono. A suxaranta bonno. Ayi. Allah do taga, a do jongi meya. O ga taga, o ga jongi meyi. Lungoye ma jamane su kara, o ma ken mogo o torondi. Ayi. Katinu linge ɲeni kankare. Wallahi anta ken mogo. Lungoye na kal lingondini ya. Awa taxi lingondini. Awa debe lingondini. O ma mugu nanti gajanŋe, a do xonnaxu, a da debe su taxundi. Gajanŋe do xonnaxu ma ka su taxundi. Gajanŋe do xonnaxu ma taxuraxe su taxundi. Kuruniya daiman ti bonay ɲeyi. Dundira xun nan maxa sere wutu, an nan cage katta an marenmu. An ga na sumpun coni, an da sona ɲimme da de. Allah ɲamari xanne ɲeni, an ga na kutu. Allah do, an do tugade be gan xawa Allah wa ken kinnanga de. An na soro ɲa la samana, anta Allah la samana. Yo ken noxondi o xaranmoxo. Lenki lenki an ga na hayi sumpunun kutuyen cababun po xore yaxarun taxe ŋadi. Yabo. Yaxarun ɲani sumpunun kutuyen cababun po xore, o ga na taxandi kame yimme yi, o ga ɲini sumpu be yaxarun ga da kutu, a wa telle kame su ga di an ga ɲini 70 sumpu su ga di yaxarun ɲa na kutu. O ga na ti yaxaru, sarne yaxaru ɲimenu taxe ŋadi, an ɲimme sare ma, a wa an sumpun kutu haqqatunu. Moxo siri. An ga ɲini bayinu ɲimenu ga taxe ŋadi, wa sumpun kutu. Ho ga na ɲi kebe maxa, a su wa sembene ken kara. I wa noxon londini katta kuttunŋa. I wa kumana kuttunŋa. Sarnaxare ɲimme a bartini, a di axinun naxa. Sarnaxare ɲimme a bartini, a di maremun naxa. Sarnaxare ɲimme a bartini, a di haba tugunun di haba xoron naxa. Gede ɲaxaru ɲimmenu xawa joppana, i wa bartini, a do soron kuttun naxa. An ga na daga sarnaxarun kara, sumpun kutiyen po sababun po gabe i yani. An ga na daga xogona yaxarun do gida ɲaxarun kara, o xaranmoxo an ga ɲini sumpun kutuyen cabun po gabe i yani. An ga na daga bayinun xa kara, sumpun kutuyen cababun po xore i yani. An ga na ri yaxi kanun xayi, o yaxu be no gi girndini kanun di nalli o haban kanun di o gi yaxini o yaxi yaxu. Kun xa sumpun kutuyen cababu gaben xawi de o wa konni da falyattaqina Allaha. I nan kanu Allah yi, i nan cimme xumbane yi, i nan cimme xaburanŋa. An ga na sumpu kutu nan daga saxu xaburandi, tumayin tanda de. Tumayin tanda de. Sumpun kutuyen cabun xa, habanun xa taxe ŋati. Haqqatu na ɲimme sare habe ɲanan sumpun kutu. Ken xa hamini kam moxo. Haqqatu na gando serebe naxan kutu. A do xogone be, i ga saxen pabe ŋa nan do ken ɲa naxan kutu. Ma do gide be, i ga saxen pabe ŋa, a nan do ken ɲa naxan kutu. Awa i ga barti sere su do sumpun naxa, an da ho wa kita, awa a na Quran da an ga mulla nanti ken po be an ga da kita, a na wun kita de. Sere maxa nene de. Sere maxa nene de. I ga na nene nallo sumpu kutuyen kummendi. An ga ken tunu. Siro kattan jumpunga. An na maxa buro katiya. O wa konno mare ɲaxarunda. O manu, o bayinu, o gogono yaxaru, o yaxi yaxu, o gida ɲaxaru, xa kanu Allah. Axa ga digamu benu konno bitendi. Axa ga digamu benu konno telefonga. Jankoti kuma sibon balawuntan telefonu. Sasa ku WhatsApp nu do WeChat nu ku do Viber nu ku dagana. O xaramoxo ku telefonu ga da balaw benu dabari, a di ga da soro benu halle koyimi, a di ga da yaxunu benu kutu ku kanu noxondi a gabe. An ken caxunten ŋa n baren kamma. Digan xannu hilli. An da axinun palle koyimi. An ken caxunten ŋa n kompendi. Digan xannu hilli. An da maren mun pata. An ken caxunten ŋa n kompendi. Digan xannu hilli. An da kankara. An ken caxunten ŋa n kompendi. Digan xannu hilli. An da kallaga, an da bonondi. An nan kanu Allah. An nan kanu Allah. Allah digame ni. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. Allah ti, maxa simma nanti toɲaŋundanon ga golle be dabarini, nanti ke Allah mungunte ɲanay. Bal, i ni ragana i gi dugundini kotan be yaxo nga dondono sondomme nga ne katta xorin puranga, hadamaren me ɲaxe nga dondono, antini a haqren be gilli. Maren me ken kotanga. An cumpu kutte. Ana hona hangerenga. Ken kotanga. An ga da ke kabe kara. Gella an ga da kara do yaxube. An ken kara, an kina kara. O hay Allah jommena. Gella an ga da ka ke kara do nabure kebe. Pour an ken nan mare mun nan pese. Awa duna ɲeme nabure ɲeme an gollum payangure. Gella an ga da ka ke kara do yaxu kebe. Yaxu ɲeme sasa an gollum pay sakkangure. Gella an ga da golli buru ku dabari nan jikken caxu hoho a kamma gelli duna na ha. An ga da ɲa do lemmu ku ay. An ken do lemmu ku hoho wi memu ni lenki dagara ga kebe an ga mulla nan daga. An ke ɲimmen tan dagaranto lemmu ti dagaranto. Gella an ga da gollu ɲa do kebe batte a kotanga an ga tunu nanti kebe gani. Yo, iti waxati li, ita ke Allah da lenki xallen xebbendi da waxaram mo digamu benu ga xa maxa a xa ni timmandi, o na wala Allah kentere, o na ɲa katta kota tare. Alhamdulillah, na. Waxati xoni, a ɲama maxa fewu ba. Na. Ke da ku ne o kata kiringa na so kamate. Inshallah. O ku ne nga to kata o fa da we ya nan duwa ɲa da na na sa sir kino da. Na wa sa na yi do da ma ni ma fa. Amin. O ku ne o kata kiringa na so kamate, gire da gire ka hande. Na. Su ko ko kiringa han ken kama. Na kara kara wa su kamate ku ni. O xaramo. Na. O kapale mano me ɲa ngi tiyan sama ke na gire kutala. Yebo. Awo ma siri ko be no yere. Yebo. Hala ya ko ne fa ni ko. Yebo. O ku ne o kata di ko su ya ma yere ma kutala. Inshallah. Ala kutala radio ko o direct ɲa. Yebo. O ku ne o kata su kamate. Mo sere. Allah subhanahu wa ta'ala ma arna wali tanato. Amin. Watu mo dine pew. Ke do xaramo. Aywa. O dine xorno yere. Yebo. Allah subhanahu wa ta'ala ma arna ko tanato. Amin, amin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Amin. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanqa sire be xa nan toxo sumpu kuttenŋa o xaranmoxo, an na problème ɲa di, Alla na barke ɲa bakkan xibarun noxondi, a ga n palle bonondini dagana. Hadamarenme barke gantandi bane. I gana hari milliard kinanŋa an tan na hana. Na toxo ti sumpu kutte. On cage katta hadise ŋa, sumpu ngara garanti be mundi Alla yi larsi me karanŋa, Alla ga dugute taga honu tagandenŋa nan dugute hakatimi. Alla da laydu ŋutada ti sere be gana n coni. Ŋa sonno. He marimo. An ke ɲa habey. Kabe noxondi. An nan du do xoto, an ga ma kalle mun coni mey maxi kutu. An ɲaxi hoho an ga mundini, awa xisa ke noxondi. Nga wo xaranmoxo.